Baengh orn nyei mienh muoz doic, Iu-Mienh fun channel zorqv yie caux zungv mienh muoz doic. Ih hnoi yiem biauv koi clip mienh muoz doic. Yie a'hnoi mingh ngongh, a'hnoi mingh huaav maaiz duqv ngongh mbuoqc mienh muoz doic. Diuh zouv ngongh mbuoqc. Laengz zingh mbuo mbuo bieqc daaih mangc mienh muoz doic. Da'nyeic ga'yie hnoi zouv naaiv mienh muoz doic. A'hnoi maaiz wuov. Jangx hngaqv jangx ndunh ndunh faix nyei hngaqv jangx. Maiv nzuqc yaac duqv nyanc nyei naaiv, naaiv deic-bung naaiv nor ziouc gapv ziangx mbuo. Mienh muoz doic gan jienv mingh oc, dangh geh zouv like nor. Tov mbuo daaih zorqv norm like, zorqv share, zorqv subscribe. Bie maaih hnyouv qaqv ziux clip bun mbuo mangc oc. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc. Maiv zingh zoux daaih maiv kuh mangc, yaac meih mbuo yaac gan bie mingh mangc jienv mingh yie ziux haaix nyungc oc. Buatc norm dorngx zoux daaih mv horpc, zoux mv zuqc nor, mienh muoz doic mbuo mborqv nzaangc daaih gorngv waac mbuox oc. Yie a'hneiv zuov jienv muangx meih mbuo gorngv waac daaih mbuox yie oc. Ok, mienh muoz doic, dangh mbuo mingh mangc gaax haaix nor zouv oc. Yie laengz zingh mbuo mangc oc, laengz zingh mbuo zorqv like, zorqv share, zorqv subscribe oc. Geh gan jienv mingh dangh geh haaix nor zouv. Yie mv haih zouv lorqc, yie nyanc haaix zouv haaix mienh muoz doic. Yie zouv like naaiv mv maaih guv yienh. Yie oix haaix zouv haaix naaiv oc. Ok, gan jienv mingh mangc gaax yie zouv like. Let's go. Ok, mienh muoz doic, laapc liuc naaiv, hieh yienh si, zaah nqaang, fanh ziu. Yiem haaix dauh oix nyanc, nyanc jienv mbiaauc hietv mbiaauc oc. Cong. Naaiv ndiangx-normh naaiv, mienh muoz doic, hiuv duqv mbaix ki hutv naaiv. Hiuv duqv gorngv Việt Nam mienh muoz doic heuc nyungc. Naaiv wuov biouv-sutv nyei normh oc. Domh cong. Mbouh sung mienh muoz doic hnoi maaiz wuov. Hnoi ninh gitv ngaengc daaih naaiv ih zanc yie zorqv daaih gaqv deix jienv naaiv. Naaiv gaqv daaih nor. Yie deix dangh ndau mangc gaax hieh naaiv zouv. Gan jienv mangc gaax. Ok, mienh muoz doic, naaiv gaqv ziangx naaiv. Gaqv naaiv. Mienh muoz doic mbuo hnangv zouv oc, muoz doic naaiv. Mv dauh mienh naaiv hnangv naaiv nyanc, hnangv naaiv zouv. Ga'naaiv. Mv nyungc naaiv duqv gaanv muonc nyei, nyungc naaiv i gaanv muonc nyei. Zinh ndaangc yie buatc, yie buatc ninh mbuo zouv naaiv ninh mbuo mv gaanv aqv. Yie gaanv muonc. Mborqv nyei. Yietc diuh, yietc diuh wuov maiv zuqc ndau wuov. Gaqv orv ninh mbuo doic. Nzoih naaiv, gaqv ziangx naaiv, gaqv cong, cong, gaqv hlo gaqv faix yie mienh oix. Zouv daaih nyanc liuz ga'sie dih doic doix. Sai mbaatv ndiou hietv njiec yietc norm dorngx. Daaih nqaang nor gaqv mbuo daaih corc, doix nqaang, doix nqaang. Hietv laapc liuc camv deix ninh mv nangh zueiz jauv, mienh muoz doic. Mangc gaax mienh mbuo hnangv zouv oc. Yie maiv zeiz gorngv haih zouv oc, mienh muoz doic. Yie hnangv naaiv nyanc, yie hnangv naaiv zouv. Daaih yie gaengh hiuv caeng, dingh hiuv caeng daaih zouv. Gaqv jangx aqv, deix naaiv. Gaqv njiec mingh. Gaqv cong. Zoux ong oix zuqc gaqv cong. Gaqv cong, cong mba'zorng cong. Mv deix naaiv daaih nqa'haav laai, nqa'haav hietv. Hietv camv deix. Laapc mbic naaiv, naaiv benx lai-miev oc. Nzaaux nzengc. Maaiz juv ndorn nyaah mienh muoz doic, zeiz mbuoqc naaiv. Yie maengx porngv oc, mienh muoz doic, meih mbuo haaix dauh nyanc aqv, mingh maaiz yiem stop dinh naaiv. Naaiv yie mv buatc jiex naaiv lorqc, ih hnoi a'hnoi jangx buatc yie maaiz daaih se gan jienv jienv zouv zuqc gaax kungx gunv muoz doic naaiv, guei aqv. Ok, mienh muoz doic aac, hietv jienv caeng loh naaiv. Hietv caeng hietv ga'naaiv ndaang njiec naaiv. Mbou-sung, faan-ziu, zaaih nqaan, hietv ndaangc, hietv jienv liuz. Naaiv naaiv, mienh muoz doic, nor naaiv piux mv duqv nor naaiv zuqc hietv oc. Naaiv ngongh nyei ga'naaiv naaiv. Ngongh nyei wuov, ngongh nyei mueiz fai nor gorngv. Mv hiuv lorqc mienh muoz doic. Gorngv mienh naaiv, gorngv mienh waac naaiv benx zuqc mbuo mv maaih wuov. Mv zeiz mbuo zoux daaih wuov mbuo mv maaih waac mienh muoz doic. Hietv camv hietv zoqc yaac yiem mbuo hietv naaiv. Hietv deix liuz, hietv deix liuz aengx naaiv, hietv naaiv, naaiv dox jienv. Gu'mueic hnangv mienh muoz doic, yie se guaix gaqv hnangv oc. Mv hietv i gen buo gen yaac duqv naaiv oc. Naaiv, naaiv, guon jienv. Norm yaac hietv naaiv. Norm yaac hietv. Maiv gen. Dox jienv yaac hietv. Dox jienv hietv naaiv. Jienv. Ganh nyei phone mbuo nyei zaqc. Ok, duqv ninh wuonh jienv daaih ninh mbueix daaih, daaih mangc hietv ga'naaiv mienh muoz doic. Gan jienv mangc gaax nor oc. Wuom mbueix loh mienh muoz doic. Wuom mbueix naaiv. Dox njiec mangc gaax nor. Dox njiec, dox njiec. Haaix yo, haaix yo, haaix yo. Haaix yo, haaix yo, haaix yo. Haaix yo, haaix yo. Buangv caeng deix loh mienh muoz doic. Zouv jienv mangc gaax nor, wuonh mau daaih mangc gaax. Wuonh nyei mangc gaax nor, o naaiv. Mienh muoz doic, deix nyanc liuz, deix yie zoux nyanc liuz kuv naaiv, yie mbuox mbuo maaiz oc. Hnangv naaiv naaiv yie buatc ndau, yie mbuo naaic ndau stop deix naaiv maaih hnangv, deix norm dorngx yie mv buatc oc. Naaiv buatc yaac ganh nyungc deix nor hiuv aqv. Mangc gaax nor. Zouv jienv loh mienh muoz doic. Dangh mangc gaax nor oc. Zouv ziangx loh mienh muoz doic naaiv. Am, am, am. Zouv naaiv nyanc hnaangx aqv. Zouv mbuo muoz doic. Kuv sutv. Aa, ninh gaax ninh mbuo zoux sa'naaic gaav daaih nduqc nduqc naaiv. Zouv wuonh mau daaih. Ngongh mbuoqc. Ngongh mbuoqc kuv sutv mienh muoz doic. No, that one tell you alternate your battery. Go make battery. No, but I buy it and I put it in your car already. If you, what? Didn't I give you one too? Okay, well, you need one. I told George I'm gonna give her one, so. That's funny. You think that's a ball? I know Cole doesn't care about his lunch. Okay, laaix yie nyanc baac nyei yie. Darn it. Yie tungx naaic maiv nyanc. Oh, funeral. Isn't it Jimmy's funeral? I don't know. I don't know who the cop is. Jimmy. Yeah, the one got, yeah, the one got shot in the head. Yeah. Yeah, downtown naaic, yeah, the Zinh haaix aqv? Huh? Zinh haaix aqv? Yeah, oh, last week. I think last week, ninh zueiz jienv cie loz janx mingh, I think ninh da'nqaang nzuonx nor, beiv nzuonx daaih biauv ninh njiec ndau, hnangv daaih njiec ndau, yie cuotv gaengh, mv gaengh cuotv lorqc, yie dingh buonv. Deic-bung faanv nyungc mienh muoz-doic, hnoi maaih sic cuotv jienv yiem. Benx jienv ตำรวจ, buonv jienv ตำรวจ, zoux baac gong daaih njiec taux biauv, jienv taux biauv, mv gaengh cuotv gaengh buonv ninh. Gaengh buonv ninh, janx-doqc buonv ninh, janx-doqc buonv ninh. Ninh mangc gaax doqc lorqc naaiv. Dauh janx zoux ตำรวจ nyungc. Orv. Hnangv naaic nor. Dingh zuqc za'gengh mbaeqv lorh mbaeqv niv daaih buonv zuqc ninh daaih buonv mbaeqv. Dauh buonv, dauh buonv ninh naaic, dauh za'gengh buonv, buonv daic. Ninh benx ตำรวจ, ninh zoux baac gong gapv nzuonx taux biauv, mv gaengh duqv bieqc biauv, yie dingh qiex nor, jauv ninh buonv daic. Ninh buonv dauh daaih ตำรวจ lorqc. Mv naaic ตำรวจ gaax daaih deix. Ninh taux ninh nyei partner wuov, ninh taux ninh partner liuz, ninh nyei partner hnangv nor, mv zeiz ninh partner mbuo, ninh ganh taux biauv liuz, maaih ninh nyei partner dingh wuov ndiev mbaeqv, ninh ganh deix dorngx mbaeqv, dingh cross street mbaeqv. Mbaeqv, mbaeqv, liuz ninh partner, mv zeiz ninh partner gorngv, buonv baac ninh gorngv 911 nor liuz, liuz ninh jiex ninh yiem ndiev batv nyei liuz ninh kapv taux daaih ninh buatc daaih nzanc naaiv nyei zoux ninh ganh buonv daaih. Mv baac ninh daaih gorngv, ninh daaih gorngv ninh wuov dauh, wuov dauh nuqv tongx, mv baac yie gorngv naaiv naaic, meih daix ตำรวจ, mv jiex meih daaih buonv meih. Meih buonv jiex daaih buonv daic naaic, mbuo daaih janx-waac, buonv janx ตำรวจ daic. Nzunc baav, nzunc baav ninh mbuo zorqv janx, ninh mbuo janx hiuv duqv ninh mbuo. Yiem haaix daaih naaic? Yiem ndau, meih yie cuotv ndau, home, meih yie baeng daaih March Lake deix dorngx Mexico, mingh jomc wuov high school wuov, jomc Aloz school wuov, janx daaih liau buangv nzunc naaic. Zien-zien naaic, hungh jaa naaic, ninh gorngv ninh zoux gong naaiv nor, ninh mbuo zuqc yiem ganh norm taux aqv, ganh norm mungv aqv, ziouc daaih zoux gong naaiv. Hnangv gorngv meih naaiv zoux gong naaiv, ninh benx hnangv naaic nor, mungv faix daaih, zuqc zorqv ninh mbuo, ninh jangx duqv naaiv zunc jienv mingh nor maah. Naaic dongh zoux hlo wuov deix, mv bun, mv goux ninh mbuo nyei lungh ngorngh sepv nor. Zien-zien gorngv lungh ngorngh zoux gong naaiv, ndiqv cuotv nzengc, mv duqv Modesto fai haaix ndau fai liuz, zoux gong Modesto daaih yiem naaiv wuov. Kuv haic mienh muoz-doic. Mv baac yie gorngv naaiv naaic, ninh mbuo zoux ninh mbuo homework nor, ninh mbuo daaih hiuv duqv jangx hnangv nor nor. Da'hnangv janx nyei, Tin-Hungh nyei dorc nyei nqox nyei, ninh mingh, jiez gorn Fih hnangv mbuo maa nyanc, mienh muoz-doic. Ding juc janx-gaengh. Ding juc janx-gaengh liuz ninh nyei wuov partner, ninh nyei deic-bung doic wuov ninh mv bun mingh, jienv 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 liuz cuotv ninh qiex jiez daaih lungh muonz zanc wuov daaih hiuv duqv ninh hieh ndau nyei, Janx-Ba'miuh naaic hiuv duqv Janx-Ba'miuh nyei. Oi, zanc mv dauh Ba'miuh. Mv dauh naaiv Khmer. Khmer. Daaih taux daaih mingh ngaengv nor gaengh, ngaengv Cin-Hungh nyei, dorc nyei gaengh, wuov ngaengv nor gaengh nor duqv buonv ninh nor, deix gorngv ninh mv koi nor daaih njaaux. Nduov daaih, naaiv daaih, nduov daaih number one danger jiex gen, every day mingh cuotv gengh gau nor meih daaih, hiuv duqv zanc meih daic nyei. Mv baac meih zoux loh naaic ga'nyungc deix, loh naaic, meih loh naaic nor mv maaih qongx. Zoux loh naaic meih cuotv deix mienh yiem wuov naaiv, naaiv gamh nziex. Loh naaic meih gauh setv dien. Mbuo daaih gorngv nyei, daaih zoux nyei jangx nyei. Mbuo nzunc mienh muoz-doic. Loz cing nyei, loz cing daaih zoux jienv nor loh nyei. Nor nyanc hnaangx aengx, mbuo lauh ninh faan ninh duqv bieqc ninh guangc, ninh guangc ninh nyei jaa-seng nyei gong, guangc jaa-seng gong. Loz cing zoux gong nyei naaic, dorn cing zoux yiem wuov, laanh nor, chef nor, loz manv cing wuov dauh wuov naaic, nyungc gox mienh aqv, loz manv cing loz jiex dauh dauh wuov. Suiv nyei doic muoz-doic aqv. Yiem dauh loz, dauh loz zieqv nzunc wuov. Mienh muoz-doic naaiv, yie mbuo kuotv ndau jaqv naaiv, naaiv buatc ninh ganh fuqv, naaiv buatc nyanc norm naaiv. Naaiv ninh fuqv nor naaiv. Naaiv nor naaiv ninh fuqv wuom. Naaiv buatc nyanc fuqv wuom mbung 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 naaiv. Norm naaiv ninh puotv jienv nzaaux jienv mingh norm aqv. Ninh fuqv wuom ninh nzaaux jienv mingh wuov jiex norm aqv. Jienv maaih norm, jienv maaih norm aqv. Puotv norm mbui nyei nor naaiv, zoux zoux naaiv. Puotv jienv mingh. Wuov norm nzaaux liuz norm puotv. Puotv jienv mingh naaiv. Mv zuqc puotv ndau. Mbuo dingh ziangh ziangh hoc bun ninh nor, haaix zanc heuc ninh zoux gong naaiv, ninh daaih jiez sin daaih zoux gong loh, mienh muoz-doic. Naaiv norm naaiv, norm zoux ninh nyei norm naaiv. Ninh nzaaux ninh nzengc nor. Norm nzaaux liuz jiex norm aqv. Buatc jiex haaix aqv, norm jiex haaix aqv. Haaix jiex haaix aqv. Mv haih zaeqv mv jienv ninh mbuo oc. Buangh zuqc naaiv ninh mbuo, buangh zuqc ga'naaiv ninh mbuo da'nqaang nzengc aqv. Norm naaiv nzaaux jienv mingh naaiv. Naaiv buatc nyei ninh fuqv wuom, buatc nyei mienh muoz-doic naaiv, nzi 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 naaiv, sortv naaiv. Norm naaiv haaix nor zoux? Norm naaiv haaix nor? Mienh muoz-doic naaiv mv zeiz gorngv ziux daaih saa liangx oc. Yie mbuo daaih longc naaiv, ziux bun mbuo mangc hnangv oc. Mienh muoz-doic mbuo maiv dungx bieqc hnyouv dorngx oc. Yie mbuo haaix nor naaiv, norm naaiv, norm yiem bung. Maaih i dauh, mbuo zuqc zorqv nqoi ga'naaiv, ga'ndiev ndau wuov maaih hlang maaih six. Mbuo zuqc zorqv nqoi. Ninh nzuonx jienv naaic mi'aqv loh, nzunc hnoi. Ninh zoux maaih i dauh loh, i dauh faaux nzengc loh nzunc hnoi. Maaih dauh hlo maaih dauh faix. Naaiv ninh gorngv i hmuangv naaic duqv lorqc, naaiv dongh hnyouv nyei naaiv. Faaux jiex nyei wuov, faaux jienv nyei wuov. Norm nyei naaiv, norm naaiv ninh nzaaux. Yie fuqv liuz daaih ninh nzaaux aqv. Wuom nzi nzi cuotv naaiv. Ok, mienh muoz-doic, yie ziux puotv ndau nyei gaanv oc naaiv. Ih jaax puotv ndau gaanv hnangv naaiv. Ziux deix bun meih mbuo mangc. Jienv naaiv oc. Ziux nzengc njiec mbuo naaiv loh. Ganh ninh nzaaux jienv daaih. Nzaaux, nzaaux duqv tapv deix haic oc. Naaiv mv zeiz gorngv la'guaih haih la'kuqv, maiv la'kuqv oc naaiv. Ninh nzaaux mv yuoqv naaiv, mbuo waan mingh dinh norm dorngx ninh mv kangv wuov, ninh da'nqaang mingh nzaaux wuov naaiv. Maiv la'kuqv yietc deix oc. Nzaaux liuz ndorn nyei naaiv, mienh muoz-doic buatc aqv. Ninh fuqv liuz ndorn nyei naaiv. Aav dangh wuov norm jiex daaih tengx ninh zoux nzengc aqv lorqc. Naaiv yietv domh zuqc ninh da'nqaang. Ok, yie ziux nzengc, nzengc nzengc bun naaiv mienh muoz-doic. Yie mbuo puotv ndau nyei gaanv naaiv. Hnangv nor oc. Mienh muoz-doic aac, zouv ngongh mbuoqc. Nyanc ziangx ngongh mbuoqc loh, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh mbuo mangc oc. Ih hnoi zouv ngongh mbuoqc nyanc kuv nyei, mienh muoz-doic aac. Yie laengz zingh meih mbuo mangc, mangc liuz gorngv buatc kuh mangc nor, tov mbuo zanc norm like, zanc share, zanc subscribe bun oc. Gan jienv mangc gaax dieh norm hnoi, njang hnoi yie mingh haaix bung oc. Caux jienv mingh mangc gaax njang hnoi mingh haaix. Ih hnoi meih mbuo mienh muoz-doic nyanc naaiv norm maaiz daaih zouv maah, yie zouv naaiv nyanc haic kuv nyei lorqc, horpc nyei nzuih nyei, mv baac mv hiuv duqv horpc mienh muoz nzuih mv horpc hnangv. Mienh muoz-doic, yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv, laengz zingh meih mbuo bieqc daaih mangc oc. Maiv haih zoux, maiv haih ziux, guaih zoux hnangv. Gorngv waac yaac gorngv daaih la'lapc dapv dapv, aav laanh haaix. Mienh muoz-doic mangc liuz tov mbuo guangc zuiz oc. Buatc haaix norm dorngx zoux daaih mv horpc, zoux mv zuqc, tov mbuo guangc zuiz. Laengz zingh meih mbuo hnyouv ndaauv. Zatv like, zatv share, zatv subscribe bun oc. Baengh orn nyei buangh mbuo nzengc jiex naaiv, gan jienv mingh gaax njang hnoi yie mingh haaix bung oc. Laengz zingh meih mbuo zuqc bieqc daaih mangc oc.